ฟังทางบ้านด้วยนะคะขอเซตอัพก่อนนะคะห้องน้ำตรงนี้ครับข้างหลังนี่แหละเดี๋ยวชอบมาเลย สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้นะคะก็จะเป็น follow up program ของเราซึ่งเดี๋ยวเราจะมีคุณสัชชินนะคะแล้วก็คุณราเจชมาช่วยนำสมาธินะคะแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่องจักราที่ 6 ที่เรียกว่าอาร์ยจักระแต่ว่าวันนี้เนื่องจากว่าเราก็มีคนใหม่มาด้วยนะคะมีท่านที่มาใหม่3ท่านนะคะเป็นวันนี้เราก็อาจจะขอใช้เวลาอธิบายพื้นฐานของสัจจะโยคะสัก 2-3 นาทีสำหรับคนใหม่นะคะแล้วเราจะนั่งสมาธิพร้อมกันหลังจากนั้นคุณราเจชกับคุณชาชินก็จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องจักราที่ 6 นะคะ Okay, so we welcome all of you at our center. So let's go down to Shamataji and the persons, those know how to raise the Kundalini, let's raise the Kundalini and take the hand. สำหรับท่านที่ทราบนะคะวิธีการยกพลังกุนดาลินีแล้วก็ทำบันไดแล้วนะคะขอให้เราตั้งจิตเคารพคุณแม่ศรีมราจียกพลังกุนดาลินีทำบันไดพร้อมกันค่ะBoth our hands on the lap and we try to wash the foot of Shamataji on her forehead, let her weight down and let's breathe in and breathe out slowly and deeply. เดี๋ยวเราจะเริ่มนั่งสมาธิด้วยกันนะคะเพื่อที่เราจะดึงสติของเราเข้ามาสู่ภายในเราจะลืมตามองไปที่จุดแดงที่หน้าผากของคุณแม่ศรีมราจีสักครู่หนึ่งนะคะเพื่อทำให้สติของเราสงบลงสำหรับท่านที่มาใหม่นะคะมือทั้งสองข้างของเราเปิดบนตักนะคะเพื่อให้เราสัมผัสถึงพลังธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรา Try not to think anything. Just be here and just be witness to this meditation. So just try to absorb the things. Don't think anything. พยายามปล่อยวางความคิดทั้งหมดนะคะพยายามอย่าคิดถึงเรื่องใดปล่อยให้จิตของเราว่างแล้วเพียงแต่ซึมซับเอาสิ่งต่างๆนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือสิ่งที่ผู้นำสมาธิกำลังจะบอกเรา Now we can close our eyes slowly. And we are going to bring the balance within us, the balance within our left and right channel. So first, we are going to do with our left, clearing with our left channel. So we put our right hand on Mother Earth and left hand towards the foot of Shamataji.
ในการเริ่มทำสมาธิแบบสัจโยคะนะคะเราจะสร้างความสมดุลให้กับช่องพลังฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเพื่อให้สติของเราได้อยู่ในทางสายกลางเราจะเริ่มจากการชำระล้างช่องพลังฝั่งซ้ายด้วยการเปิดมือซ้ายบนตักมือขวานะคะเราวางอย่างพระแม่ธรณีหรือถ้านั่งเก้าอี้ก็ปล่อยมือขวาชี้ไปยังพระแม่ธรณีLeft channel is the channel of pure desire, pure emotions. So we can ask to Mother Kundalini, Oh Mother, please purify my emotions, my desires. ช่องพลังฝั่งซ้ายเป็นช่องพลังแห่งอารมณ์ความรู้สึกของเราช่องพลังแห่งอดีตนะคะเราจะขอให้พลังกุณดาลินีซึ่งเป็นพลังที่สถิตอยู่ภายในตัวเราและเราเรียกว่าพระแม่หรือคุณแม่นะคะให้เข้ามาชำระล้างช่องพลังฝั่งซ้ายเราจะอธิษฐานจิตว่าคุณแม่หมายถึงพลังกุณดาลินีขอได้โปรดเข้ามาชำระล้างอารมณ์ความรู้สึกของข้าพเจ้าให้เหลือแต่อารมณ์ที่บริสุทธิ์ด้วยเถิด We can bring our right hand back on the lap, and now we are going to clear our right channel. So for right channel, we will raise our left hand towards the sky. ตอนนี้เราจะวางมือขวาของเรานะคะกลับลงตักแล้วเราจะย้ายมาเคลียร์ช่องพลังฝั่งขวาช่องพลังฝั่งขวาเป็นช่องพลังแห่งความคิดการกระทำการวางแผนของเรานะคะการที่จะเคลียร์ช่องพลังฝั่งขวาเราจะเปิดมือขวาบนตักมือซ้ายเราจะยกขึ้นนะคะขนานลำตัวของเราให้ปลายมือของเราชี้ไปยังท้องฟ้าชี้ไปยังอากาศธาตุ Right channel is a channel of actions. So when we do too much actions, somehow this channel gets out of order. So we request Mother Kundalini, Oh Mother, please purify my right channel. May all the negativities be absorbed by the ether. ช่องพลังฝั่งขวาจะเกิดอาการที่ไม่สมดุลจากความคิดการกระทำของเราที่มากเกินไปแล้วก็จะทำให้ช่องพลังฝั่งขวาของเรามีธาตุไฟมีความร้อนมากจนเกินไปด้วยเราจะขอให้พลังตัวเองชำระล้างพลังที่ไม่ดีในช่องพลังฝั่งขวาของเราออกไปยังอากาศธาตุนะคะเราจะใช้อากาศธาตุเป็นตัวชำระล้างคุณแม่หมายถึงพลังกุณดาลินีนะคะเราจะอธิษฐานจิตว่าคุณแม่ขอได้โปรดชำระล้าง
พลังไม่ดีทั้งหมดในช่องพลังฝั่งขวาของข้าพเจ้าออกไปสู่อากาศธาตุด้วยเถิดAnd with full confidence, we can say that, Mother, I surrender to you. I surrender all my actions to you. เพื่อที่จะชำระล้างช่องพลังฝั่งขวามากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะอธิษฐานจิตเพิ่มว่าคุณแม่ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นผู้กระทำสิ่งใดทั้งสิ้นข้าพเจ้าปล่อยวางการกระทำทั้งหมดให้กระทำWe can put our left hand back on the lap, and let's put our attention now on the first chakra. เราจะวางมือซ้ายกับลงบนตักนะคะแล้วค่อยๆดึงสติของเรามาไว้ที่จักราที่1ซึ่งอยู่บริเวณที่เรานั่งทับอยู่นะคะขึ้นมาสัก 1-2 เซนติเมตรThen slowly attention bring to the second chakra. จากนี้เราจะดึงสติของเรานะคะแล้วก็นำสติของเรามาที่บริเวณท้องน้อยตรงกลางนะคะซึ่งเป็นที่ตั้งของจักราที่2สมาธิสถานจักร Attention on the third chakra, which is a stomach. อันนี้ดึงสติมาที่บริเวณหน้าท้องนะคะบริเวณสะดือของเราเป็นที่ตั้งของจักราที่3On the fourth chakra, here we can put our right hand on our left heart. So the fourth chakra is the heart chakra. We can put our right hand on the heart. ตอนนี้เราจะวางมือขวาของเราไว้ที่หัวใจซ้ายนะคะอันเป็นที่สถิตของจักราหัวใจซึ่งเป็นที่สถิตของจิตวิญญาณเป็นบริสุทธิ์ของเรา Here we pray to Mother Kundalini. Oh Mother, please come to my heart. Please purify my heart. เราจะอธิษฐานจิตจากหัวใจของเราด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะขอเชิญพลังกุนดาลินีให้เข้ามาสถิตอยู่ในหัวใจมาชำระล้างหัวใจของเราคุณแม่ขอได้โปรด
เข้ามาสถิตอยู่ในหัวใจของข้าพเจ้าด้วยเถิดขอได้โปรดเข้ามาอยู่ในหัวใจข้าพเจ้าด้วยเถิด Our spirit resides in our heart. So we pray here, Oh Mother, please connect me with my spirit. Please enlighten my spirit. เนื่องจากที่จักรวาลหัวใจนะคะเป็นที่ตั้งของจิตวิญญาณหรือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานภายใน เราจะที่ฐานจิตต่อพลังกุณดลินีว่าคุณแม่ขอได้โปรดเชื่อมต่อข้าพเจ้ากับจิตวิญญาณภายในด้วยเถิดขอได้โปรดมอบแสงสว่างแห่งจิตวิญญาณให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด Now we can raise our attention to the fifth chakra, which is the base of our neck. ตอนนี้เราจะค่อยๆดึงสติของเราเราจะวางขวากลับลงต่ำนะคะและค่อยๆดึงสติของเรามาอยู่ที่บริเวณฐานคอ อันเป็นที่ตั้งของจักราที่5 And then we come to the sixth chakra, Agya chakra. So we're going to put our right hand on the Agya chakra. And we can bend our head a little bit down. จากนั้นเราจะวางมือของเราไว้ที่หน้าผากนะคะแล้วก็ก้มศีรษะลงเล็กน้อยตรงนี้คือที่สถิตของอากิยจักระหรือจักระที่6เป็นจักระที่แน่นที่สุดนะคะเปิดยากที่สุด This is an important chakra which controls our thoughts. If this chakra opens, we become very much peaceful and relaxed. So let's try to clear this chakra by praying to Mother Kundalini. Oh Mother, please purify my Agya chakra. Please establish a thoughtless awareness state within me. จักระที่6นะคะเป็นจักระที่ควบคุมความคิดของเรา ถ้าจักระนี้สมดุลนะคะจริงๆแล้วเราจะมีสภาวะภายในที่สงบสุขและก็ผ่อนคลายเพื่อที่จะทำให้จักระนี้นะคะเข้าสู่สมดุลเราจะที่ฐานต่อพระแม่กุณดลินีว่าคุณแม่ขอได้โปรดทำให้ข้าพเจ้าเข้าสู่สภาวะสติรู้ที่ปราศจากความคิดด้วยเถิดขอได้โปรดชำระล้างความคิดทั้งหมดของข้าพเจ้าออกไปและนำข้าพเจ้าเข้าสู่สภาวะสติรู้ที่ปราศจากความคิดด้วยเถิด Forgiveness is the biggest quality of this chakra, so we say, Mother, I forgive everyone. I forgive myself. อุปสรรคสำคัญของการเปิดของจักระนี้นะคะก็คือการไม่ให้อภัยดังนั้นเราจะที่ฐานจิตให้อภัยทุกๆคนและให้อภัยตัวเอง
คุณแม่ข้าพเจ้าขอให้อภัยทุกๆคนและข้าพเจ้าให้อภัยตนเองให้เราอธิษฐานจิตจากความรู้สึกภายในจริงๆเป็นความรู้สึกที่เราให้อภัยNow, put your right hand on top of our head and you can rotate it clockwise. And we'll pray with you. Oh Mother, please establish my self-realization. Mother, please connect me with the divine energy. จากนั้นเราจะการฝ่ามือขวาของเรานะคะแล้วก็กดบริเวณใจกลางฝ่ามือขวาลงกลางกระหม่อมตรงนี้คือที่สถิตของจักราที่7นะคะเพื่อที่จะช่วยกระตุ้นการเปิดของจักราที่7เราจะนวดหนังศีรษะของเราด้วยใจกลางฝ่ามือหมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ7 ครั้งแต่ละครั้งเราจะอธิษฐานจิตว่าแม่ขอได้โปรดเชื่อมต่อข้าพเจ้ากับพลังศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิดขอได้โปรดเชื่อมสติของข้าพเจ้ากับพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยหรือสำหรับท่านที่ มาหลายครั้งแล้วนะคะเราอาจจะอธิษฐานจิตว่าคุณแม่ขอได้โปรดสถาปนาการตระหนักรู้ในตนเองของข้าพเจ้าด้วยเถิดWe can put our right hand back on the lap and let's try to meditate. When we touch our head, let's focus there. Let's put our attention there and meditate for a while. We listen this beautiful music when we are sitting in the meditation. ตอนนี้เราจะเปิดมือทั้งสองข้างบนตักนะคะแล้วค่อยๆดึงสติของเราไว้บริเวณศาสนาบริเวณเหนือกระหม่อมของเราในขณะเดียวกันเดี๋ยวเราจะฟังดนตรีนะคะซึ่งเป็นดนตรีเพื่อการทำสมาธิโดยปล่อยให้เสียงดนตรีของเราไหลผ่านจักรศาสนาของเราและอยู่ในสภาวะที่ปราศจากความคิด
So
with this peaceful state of our mind. We try to raise our kundalini from raising our right hand from first chakra slowly to the seventh chakra. Let's do it 7 times. ทีนี้เราจะใช้มือขวาของเรานะคะ ค่อยๆเสริมพลังกุศลนีจากจักราที่ 1ขึ้นมาตามแนวกระดูกสันหลังของเรานะคะในที่สุดคือขึ้นมาที่จักราที่ 7ทำช้าๆด้วยสติด้วยความสงบภายในขอเราทำอย่างนี้7 ครั้งค่ะ And try to feel the cool breeze coming out of our hands, palms, or maybe from our top of our head. Just try to feel it. ให้เราลองสัมผัสด้วยนะคะว่าเราสามารถสัมผัสได้ถึงพลังเย็นนะคะที่พุ่งมาจากใจกลางของมือของเราบริเวณปลายนิ้วหรือพลังกุศลนีที่ขึ้นมาตามแนวกระดูกสันหลังตามมือของเราหรือไม่จะเป็นพลังที่เย็นนะคะหรือถ้าจักระของเราเนี่ยค่ะก็อาจจะพลังอาจจะยังอุ่นToday we are going to learn more about sixth chakra, that is Akya chakra. So let's watch the video of Shamataji. She is guiding us on Akya chakra. We can open our eyes. ค่ะวันนี้เราจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องคุณลักษณะของจักราที่ 6นะคะเรื่องแรกคือเราจะฟังคุณแม่สิมันเดจีอธิบายเกี่ยวกับเรื่องจักราที่ 6ก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเราอาจจะอธิบายเพิ่มเติมระหว่างที่สำหรับคนใหม่นะคะระหว่างดูวิดีโอของคุณแม่สิมันเดจีก็ให้เปิดมือทั้งสองข้างบนตักด้วยนะคะเป็นการรับพลังจากท่านสิมันเดจีด้วยค่ะแล้วก็ขอให้อยู่ในสมาธิในระหว่างที่ดูวิดีโอSo this third eye is to be penetrated through, or we have to enter into the third eye through Kundalini ability. But it is such a closed passage. It is the door to the limbic area, which is the kingdom of God. That anybody who tries to push their attention through this closed door either goes to the left or to the right. And this is the beginning of the trouble of the people when they don't understand that whatever is unknown is not God, is not divine. So, when they move on the right side, they go to the supraconscious. And they start seeing hallucinations. Actually, these are not hallucinations but actual things because they exist on the right hand side. So they start seeing things of the right hand side. They may see colors and the formation of colors. And they may see also people who are there who are being very egoistical. They can see Gandharvas and Kinnaras because they go to the Gandharva, to the right side and start seeing those things in the unknown awareness of supraconsciousness. But that movement is very dangerous. Because if anybody catches you there, then you get an added personality sitting on your head. And you get possessed by ego. And you become on your own and
you actually become malignant. Hitler is one of the examples of that. He learned this from the Tibetan lamas, how to go to the supraconscious. And when he learned it from them, he used it and made many people supraconscious ego-led. You must have heard about the lama system, which was another big problem, was to they knew who is going, the future part, who is going to be the next Lama, where you will find him, where you will get him. All the future things they knew, and people thought this was divine. To know future is not divine. It's an area which we should never go to, because it's an imbalance. We are human beings, and we have to know the present and not the future. Once you go through the present stage, then you reach a height from where you can see the past, the present, and the future. Supposing on the Mother Earth, if you have a means of going higher and hang yourself there, then you can see whatever has passed through, and you can also see what is going to come, and wherever you are in the present. In the same way, when a person ascends, in reality, in the present, he goes at this point in the super consciousness, from where he sees his supraconscious right side, and also he can see his subconscious, but he has no interest. He wants to rise in the present. And this is what actually the Kundalini awakening is. So all those people who say that Kundalini, in the awakening of the Kundalini, it is very difficult and it is harmful, are the people who have no right to awaken the Kundalini. So when they try to play tricks, actually the sympathetic nervous system goes into great agitation. And this sympathetic system on the left and right side start extracting more energy from the central part. So much so that it gets exhausted and such a person becomes actually a mental wreck. So many people who said that we are raising your Kundalini by this method or that method, wreck the life of the sadhakas. Ultimately they are left high and dry without achieving anything. Nobody knows what to achieve and what to receive. So they are misled. But logically, one must understand that at least your health should be alright. Mentally you should be better off. Your temperament has to improve minimum of minimum. But if you are losing all your money to the Guru, you are losing all your health for these nonsensical experiences, and you have no control over yourself, then you must know that this is not in any way the reality. Reality is where you are in control. If you are in the control of something else, then you are a lost case. For example, some people start jumping and they say, Mother, I start jumping automatically. That's a serious affair. That means you have no control over yourself. You are just jumping because somebody is making you jump. You are not jumping. That means your own chetana, your own attention, your own awareness is under the control of somebody else. You cannot control yourself. So all these experiences in which people think they are flying in the air or they are having a, I don't know what they call in English language, extraterrestrial movement, and people are going in the air and seeing things. All these are very dangerous things. Such a person may ultimately become a lunatic. Absolutely. Because he loses complete control over himself. These are called as parapsychological experiments in
in America give it a big name, parapsychology. Of course, it is para because it is beyond the psyche of a person, but it's very dangerous. You are not supposed to get into these muddles where the spirits capture you and you start behaving in a manner that you can't explain. Uh, Once, about I think 5-6 years back, or maybe more, no, about 12 years back, a group of Americans came to see me. And they told me that you must teach us how to fly in the air. I said, why aren't you flying? They said, no, we want to have that space travel. I said, why? Because Americans are doing experiments parapsychology. And we want to do the same. I said, they'll all get possessed and they will finish off. I do want to do the same thing as our Russians are doing. If they come to me, I'll tell them the same thing. So they said, no, we must learn. I said, if I tell you that you become slaves of those spirits and then you cannot do anything of your own and you start shaking your body all the time, despite that they said, yes, we must do it. And when they told me that because Russians are doing it, we want to do it, I said, who sent you here? So they told me a name of a gentleman who is a journalist in Bombay. I said, this fellow used to suffer from this trouble. He used to leave his body, go into another world, see this and see that, who suffered so much and he was losing complete control over himself, and I cured him. So does he think I can put back the disease in you? I cured him of this disease, and why do you want to get into this disease? But they were quite sure that they wanted it. And I discovered later on they are having this parapsychology business in America, which is an extremely dangerous thing. So this is the movement, not crossing the agya, but moving, floating on the left or the right, whether you go to the subconscious or to the supraconscious. Effects may be different, but it's the same thing to Sahaja Yoga. The people who go to the subconscious area may start seeing me also in different forms. Like the people who take LSD can't see me, they just see lights coming out of me. And those who go to the to the subconscious area, they start seeing forms and things in such a manner that they think they have reached heavens. But they are seeing the past of evolution, past of everything. So this supraconscious business is very dangerous, no doubt, but also the subconscious is very dangerous, because all incurable diseases like cancer, mellitus and all that come from the movement of the attention to the left side. So one should be very careful before going to any one of these tantrikas or to these people who are trying to control you or trying to tell you something about the future or the past. There is no need to know about the future or the past. What is the need? How does it help? Actually, if I start telling you how I came all the way from there and how I was held by the jam or anything, will you be interested? How do you get interested in your past glory or past life which was of no value at all today? But it is a human weakness that he wants to add to his personality something that is extremely artificial, non-existent and of no value. And then he says that, yeah, I did this, I happened to do this, I never got it. In India, people normally go more to the left side with this agya because they say worship God. Now if they have to worship God, they have no connection with God. See, now I had no connection here. I could not speak to you. So without connection to God, they start worshipping God. Then they'll sing all kinds of artis, fasting, this, torturing their own life, this left-sided people. And singing the praise, all these things, going to the extreme 24 hours they are like that. So somebody sucks them into the left side.
If they go on saying Rama, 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 Rama like that, I might say that Valmiki was told to say, but who told him? Was Narada. Narada is an incarnation. Narada, you are not Narada. So how can you tell yourself, or then anybody can tell you, take this name? You take any name. You cannot go to God. So where do you go? You go somewhere. There may be a servant called Rama. He might capture you. And people start behaving in such a funny manner that they look like mad, insipid people. Same thing about supraconscious. People who are very ambitious, they too can get into such a mad condition where they do not think of the collectivity of the whole, but they just start thinking about themselves. And when such a situation comes in, it's impossible to convince them that they are wrong till they reach their Waterloo and finish off. So this Agya Chakra is a gate, is the door of heaven. And everyone has to pass through it. Now on this chakra resides the great incarnation of our Lord Jesus Christ. Okay, so we'll continue with the second part of the program to explain the chakras. So first thing, I want to know who all are the first timer today? ค่ะท่านที่เพิ่งมา First time. ครั้งแรกเลยนะคะยกมือนิดนะคะให้คุณราเจชทราบค่ะ 1, 2, and you also, right? First time, right? So 3. So others have attended all the past courses, right? No? Oh, okay. Are you cheering? Oh, hi. She's from Bhutan. Okay. Okay, so since we have some new people, so what we'll do is I'll just briefly go about the whole thing of Sahaja Yoga, how the principle and all, how it works, very briefly. And then we'll go to the sixth chakra, which is the Agya chakra that Srimataji was also talking about today. Yeah? So เนื่องจากเรามีคนใหม่3ท่านนะคะเดี๋ยวคุณราเจชจะขออธิบายพื้นฐานของสัจจโยคะคร่าวๆก่อนที่จะลงลึกไปที่จักราที่6นะคะ So the ones who already had initial explanation of Sahaja Yoga and Kundalini, please take this as a revision class, so you'll have a revision of what Sahaja Yoga is. So as you can see here, this is our subtle body on the main human body. Yeah. So in the subtle body, we have 3 channels. One is the Sushumna in the middle. The left side is Ida Nadi, and then the right side is called Pingala Nadi. ในรูปนี้นะคะจริงๆก็คือเป็นพื้นฐานกายละเอียดที่อยู่ภายใต้กายเนื้อของมนุษย์ทุกคนนะคะในกายละเอียดก็จะมีช่องพลัง3ช่องด้วยกันช่องพลังสีน้ำเงินนะคะคืออิทานาดีเป็นช่องพลังฝั่งซ้ายช่องแห่งอารมณ์ช่องพลังฝั่งขวาปิงกาลานาดีสีเหลืองนะคะเป็นช่องแห่งความคิดการกระทำแล้วก็มีช่องพลังกลางคือทางสายกลางด้วย So every human being has the same subtle form, subtle body. Yeah? Everybody in us, we have Kundalini, the power of the divine, and then our channels. This is formed when we are just inside the womb of our mother, when the soul, the divine love that comes through our brain and forming a prism, forms these 3 channels. And then
why this is formed. This is very, very important. Why we have left channel, why we have right channel, why we have central channel. Because in Sahaja Yoga, in most of the meditation, anywhere you go, you say, you have to be in the present. You have to be in the present. If we are to be in the present and only in Sushumna Nadi, then what is this Ila Nadi, Pingala Nadi, left, right doing here? I mean, what is the reason? It is important. It is there for a reason. จริงๆกายละเอียดนี้นะคะจะมีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกผู้ทุกนามเราจะมองเห็นหรือไม่เห็นก็ตามนี่คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมีอยู่นะคะแล้วก็ตอนที่เรายังอยู่ในท้องคุณแม่ของเราเนี่ยค่ะพลังศักดิ์สิทธิ์นะคะก็จะลงมาจากข้างบนนะคะทะลุกระหม่อมลงของเราลงมาแล้วก็ทำให้เกิด3ช่องพลังขึ้นแต่คำถามก็คือนะคะถ้าเราจะต้องอยู่ในทางสายกลางเท่านั้นจะต้องอยู่ในปัจจุบันเท่านั้นแล้วทำไมจะต้องมีช่องพลังอดีตช่องพลังอนาคตมีไว้ทำไมในเมื่อเราจะต้องอยู่สายกลาง Okay, so to explain that, I would like to just take you through a little bit background of what happens. Kundalini comes through the Fontanella bone area, where when the child is very small, you can feel that very, very soft bone here, right? It's called talu in Sanskrit. So through that it comes in, and then while it comes in, the prism in the brain forms these 3 channels, and then the Kundalini goes and settles down in this sacrum bone, which Greek used to say sacrum bone, right? So there the Kundalini goes and resides there. So when the baby is born and when he or she is small, the Kundalini is still active, it just keeps moving up and down because there is no effect, there is no problem on the chakras, there is no problem on the left, right, everything is pure, and then so Kundalini keeps going up and down. What happens is once you get into this samsara in this world, then you get pulled by all this, the effect of left side and right side. And what is this left side and right side? Left is the channel where we have records of all our past. Like Srimataji mentioned earlier, everything subconscious is in the left. And then the right is everything that is going to come, the future, the supraconscious part of our subtle system. So if these 2 channels were not there, then we would not be surviving, because what left does is gives us desires, want to have something, want to do something, So all those desires, the power of desire comes from the left, and then to fulfill that power of desire, we work from the right side, So right side will work to fulfill the desire of the left. So left and right throughout our life, we try to work between the left side and the right side. So that's why, like a pendulum, we go left, right. But it is necessary because that's how we sustain, how the whole world, this cosmos is sustained through this power of desire and power of action, So it is really necessary to have it. But when it becomes bad is when we overdo it, when the desire starts going beyond purity, the impure desire starts polluting, then the action also becomes impure, then the problem starts, then the pendulum will never stop. It goes on left and right and left, and then we'll never know like what's going on in our life, it just happens like that. So Sahaja Yoga, shall I continue? It's a long story. Let me summarize first. ค่ะก็เริ่มแรกเลยนะคะตอนที่เรายังเป็นทารกนะคะอยู่ในท้องคุณแม่ของเราเนี่ยจริงๆพลังศักดิ์สิทธิ์นะคะจะทะลุกระหม่อมของเราซึ่งเหนือกระหม่อมเนี่ยจะเป็นกระดูกอ่อนคนอินเดียเขาจะเรียกว่าทาลูแปลว่ากระดูกอ่อนเพราะฉะนั้นพลังเนี่ยจะทะลุลงมาได้นะคะพอทะลุลงมาที่สมองเนี่ยจะเกิดเป็นพริซึมนะคะแล้วพริซึมเนี่ยแสงมันจะ reflect ทำให้พลังซึ่งเป็นพลังเดียวเนี่ยแยกเป็น3ช่องพลังนะคะเป็นช่องพลังฝั่งซ้ายฝั่งขวาและพลังกุนดาลินีนะคะก็จะลงมาสถิตอยู่ที่ตรงกระดูกสามเหลี่ยมซึ่งคนกรีกเนี่ยค่ะเรียกว่า sacrum bone หรือ sacrum จริงๆแปลว่าศักดิ์สิทธิ์นะคะแปลว่าศักดิ์สิทธิ์คนโบราณเรียกกระดูกนี้ว่ากระดูกศักดิ์สิทธิ์แม้กระทั่งในอารยธรรมกรีกเพราะรู้ว่ามีพลังศักดิ์สิทธิ์นี้อยู่ ทีนี้ตอนที่เรายังเด็กๆเนี่ยค่ะพลังกุนดาลินียังขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเรายังมีความบริสุทธิ์อยู่แต่หลังจากนั้นเนี่ยค่ะพอเราเริ่ม
ใช้ชีวิตอยู่ในวัฏฏะสงสารนะคะสติของเราจะถูกดึงโดยฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะแล้วก็เราก็จะเริ่มบริสุทธิ์น้อยลงและพลังกุณฑลินีหรือจักระต่างๆนะคะก็จะเริ่มติดขัด ทีนี้ในการใช้ชีวิตของเรานะคะจริงๆแล้วฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นฝั่งแห่งความต้องการเราเองก็ต้องมีความต้องการมีความปรารถนาที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้จึงต้องมีฝั่งซ้ายเอาไว้ด้วยนะคะส่วนฝั่งขวาเป็นฝั่งที่เราใช้ในการคิดในการกระทำในการวางแผนเพราะฉะนั้นความปรารถนาของเราจะประสบความสำเร็จก็จะต้องอาศัยฝั่งขวาด้วยแต่ในที่สุดแล้วนะคะสติเราเนี่ยจะต้องมาตรงกลางOkay, now I forgot where I was. Okay, so we are in this pendulum of left and right, and then we are supposed to be in the balance. So this is where Sahaja Yoga comes in. You know, this is where we have a chain reaction already started by Srimataji, who awakened the Kundalini, and then started this chain reaction. Like she gave to someone, and someone gave it to someone gave it to some. So it's spreading like that, you know. It's a big chain reaction which has started long time back, in which our Kundalini is awakened. You see, once, as I mentioned, when the child starts growing, it will be attracted with all these. There are seven chakras also, which I'll come little bit later. So these chakras has their own qualities, you know. And then when there are problems, like the first chakra is Muladhara chakra, is the seat of innocence. The power of innocence comes from there. So if like power of innocence is destroyed, like when the child starts growing up, they become more attached to dolls, attached to people, attached to things and around. And then once they start developing this attachment, what happens is your from right side, your ego is rising. From left side, your super ego is rising. You know, so what happens slowly, this ego and super ego, the balloon here, it starts closing, becoming tighter and tighter. And then at the same time, all these chakras starts getting negative energy, negativities, you know, and then it starts getting blocked slowly. So the Kundalini cannot move anymore and it gets settled here. So Sahaja Yoga, what it does, it awakens our Kundalini once more. So every time, I mean, for the first time when you come and get your realization, you feel a little bit of energy coming, you know, through, because the Kundalini moves through with its whatever force available through our sasrara, and then we can feel it. And some people don't feel because maybe it's really, there are some really bad blockages, so some people don't feel also. But it doesn't mean the Kundalini is not awakened. Kundalini is already awakened. It has become active. So only our job now is to keep moving it. By how do we move it? Is by trying to, you see, balance ourselves. This left, where there were a lot of impure desires, we have to bring in the pure desire. And it's not like we have to bring in. Actually, Kundalini starts already working within us, and it tells like, when you meditate, you start seeing problems within yourself. You see like, oh, my desire is too much into this area, this area, this area. So, and then when we pray like, please Kundalini Mother, please give me the pure desire. Then what happens? Slowly this starts settling down, you know. And then the right side also, the power of action, you know, the power of action, pure power of action will start coming into us, so that we desire for purity, and then we desire for pure action, you know. So there is a slow balance, you know, in the left and right. And then also the chakras starts clearing out, because we do clearance, we do meditate together, and then there are all these 5 elements working for all of us, you know. So slowly all this starts balancing, and then slowly Kundalini will be able to pass back and forth, and then slowly it gets connected to the divine. That's the pure principle in very short. Long still. Long to translate. Okay. ค่ะก็มาถึงเรื่องที่แล้วสัจจโยคะนะคะเกี่ยวพันกับระบบกายละเอียดนี้อย่างไรนะคะตอนแรกเลยที่คุณราเจชอธิบายก็คือพลังกุณฑลินีเนี่ยมีอยู่ในตัวเราแล้วนะคะในขณะเดียวกันเราก็มีจักระต่างๆนะคะที่เห็นอยู่ในรูปเนี่ย7จักระอยู่ในตัวเราเช่นกันอย่างเช่นจักระที่1นะคะเริ่มแรกเลยคือใต้กระดูกสามเหลี่ยมจักระที่1นะคะคุณสมบัติก็คือความบริสุทธิ์ไร้เดียงสานะคะซึ่งตอนเด็กๆเราจะมี
แต่เนื่องจากเราเริ่มใช้พลังของฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะพอเราโตขึ้นเนี่ยพลังแห่งความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาของความเป็นเด็กๆก็จะเริ่มลดลงนะคะเช่นเดียวกันกับจักระอื่นๆนะคะซึ่งมีคุณสมบัติอันประเสริฐอยู่ประจำจักระนะคะเมื่อเราใช้ชีวิตอยู่ในวัฏฏะสงสารมากขึ้นจักระเหล่านี้ก็เริ่มสูญเสียคุณสมบัตินะคะแล้วก็เริ่มติดขัดพอติดขัดเนี่ยก็จะทำให้พลังกุณดาลินีขึ้นผ่านนะคะช่องพลังกลางไม่ได้ทีนี้ตอนที่เมื่อสักครู่นะคะทุกคนได้นั่งสมาธิแล้วเราได้เปิดจักระนะคะแล้วก็ปลุกพลังกุณดาลินีให้ตื่นขึ้นจริงๆแล้วท่านจะสามารถสัมผัสพลังกุณดาลินีทะลุผ่านกระหม่อมขึ้นมาได้นะคะในรูปของพลังเย็นแต่ว่าบางท่านนะคะอาจจะไม่รู้สึกนะแต่การไม่รู้สึกไม่ได้หมายความว่าพลังไม่ได้ตื่นขึ้นนะคะเราอาจจะติดขัดที่จักระที่5ซึ่งจะทำให้เราสัมผัสไวเบรชั่นได้ดีแต่จริงๆแล้วพลังขึ้นแล้วแต่เราอาจจะสัมผัสไม่ได้นะคะแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่สัจจโยคะทำก็คือทำให้พลังกุณดาลินีค่ะซึ่งที่ผ่านมาเริ่มมีปัญหาเพราะเราโตขึ้นแล้วเราสูญเสียคุณสมบัติของการเป็นเด็กของความไร้เดียงสาคุณสมบัติของจักระต่างๆทำให้พลังกุณดาลินีขึ้นไม่ได้เนี่ยสิ่งที่สัจจโยคะทำก็คือทำให้พลังกุณดาลินีตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ทะลุผ่านกระหม่อมทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือว่าเราจะต้องพยายามชำระล้างช่องพลังฝั่งซ้ายนะคะด้วยการมีความต้องการที่บริสุทธิ์ชำระล้างช่องพลังฝั่งขวาด้วยการมีการกระทำแล้วก็ที่บริสุทธิ์แล้วก็ปล่อยวางการกระทำของเราให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหลังจากนั้นพลังกุณดาลินีก็จะเป็นผู้ค่อยๆชำระล้างจักระต่างๆของเรามอบคุณสมบัติอันประเสริฐให้กับจักระของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะและพลังกุณดาลินีเนี่ยก็จะสามารถทะลุผ่านกระหม่อมไปรวมกับพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือที่เรียกว่าโยคะได้อย่างต่อเนื่องวัตถุประสงค์ของเราคือการเชื่อมต่ออย่างต่อเนื่องนะคะไม่ใช่เดี๋ยวก็ปิดเดี๋ยวก็เปิด Okay, so now the basic of how Sahaja Yoga works, how Kundalini works, we have already done. So now, first chakra, Muladhara, is about innocence. Second chakra, creativity, attention, pure attention. This helps. Swadhisthana actually has a relationship with Agya also. Later on we'll talk, because here all the attention, if attention goes here and there, and then this also gets distracted, So there is a link between here. I'll talk later. So this is about creativity and attention, and then satisfaction. The Navi is more about satisfaction and being inside yourself. Yeah? And then Anahat is about love. Love, spreading love, joy, peace. And then Vishuddhi is the witness, and then the collectivity. Witnessing ourselves, what's going on, what's happening. Vishuddhi has our mouth, ear, nose, and all like. So, using them in a balanced way, like not talking too much, not saying harsh things, but in the balance, talking in balance, talking in softness, sweetness. So that's about Vishuddhi, and that helps you to witness, because if you don't witness, you don't know how much you are talking, what you are saying to others, you don't know. So when you slowly start gaining the witness state within yourself, then you know, okay, I'm talking too much, I have to be careful. The force starts coming from inside telling you what to do. And then comes the Agya chakra. This is the chakra that we are going to talk about today. It's the 6th chakra, where the ego from the right side, and then the superego cross. So this is the most important chakra that Srimataji already mentioned in her video also. The 6th chakra is the most important chakra because, as I mentioned, most of us are in this world running our life using left and right side, left channel and right channel. So because we are using too much left and right, the ego and superego rises, and then more we use these two things, more tightens. This one becomes more tight. So the Kundalini goes up here, but cannot pass. So you can never realize that. You can never connect to the divine. Yeah. So loosening this to make it loose and really
bigger and bigger by avoiding this and this side, is the main goal to clear out, to open up Agya Chakra. ค่ะก็จริงๆนะคะวันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยก็คือจักระที่6อักยจักระนะคะแต่ขออธิบายสำหรับท่านที่เพิ่งมาว่าในร่างกายเราเนี่ยก็จะมีศูนย์พลังแล้วก็เป็นศูนย์ที่ส่งคุณสมบัติต่างๆให้กับมนุษย์นะคะจักระที่1คือคุณสมบัติแห่งความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาแบบเด็กๆนะคะแล้วปัญญายาณด้วยจักระที่2คือความสามารถในการที่จะสร้างสรรค์อย่างบริสุทธิ์ creativity นะคะเป็นแล้วก็สติที่บริสุทธิ์ด้วยนะคะจะอยู่ที่จักระที่2จักระที่3จะทำให้เรามีความพึงพอใจในตนเองมีความสงบอยู่ภายในจักระที่4นะคะจะให้ความสมบัติคุณสมบัติของความรักความเมตตากรุณานะคะการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับผู้อื่นจักระที่5เป็นจักระที่ควบคุมใบหน้าควบคุมการสื่อสารของเราทั้งหมดนะคะแล้วก็มาถึงจักระที่6นะคะจักระที่6จะเป็นจักระที่คุณแม่ศรีมาตาจีบอกว่าสำคัญที่สุดส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเป็นจักระสุดท้ายแล้วนะคะก่อนที่จะ พลังกุณฑลินีจะทะลุกระหม่อมไปรวมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเปิดจักระที่6ไม่ได้ก็ไปถึงจุดหมายปลายทางไม่ได้นะคะทีนี้จักระที่6เนี่ยที่เขาติดขัดเนี่ยมีเหตุอันยากยิ่งเพราะว่าจะเห็นได้ว่าในจักระที่6นะคะเป็นจุดที่ช่องพลังฝั่งซ้ายและฝั่งขวาตัดกันหมายความว่าเพราะเราต้องใช้ช่องพลังฝั่งซ้ายเราต้องมีความปรารถนาที่จะทำนู่นทำนี่ก่อนใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราก็ต้องทำนะคะเพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายเนี่ยคือซูเปอร์อีโก้ฝั่งขวาก็คืออีโก้ของเรานะคะซึ่งเราต้องใช้ในการที่มีชีวิตอยู่นะคะแต่พอเราใช้ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะมันก็จะมาตัดกันแน่นเลยที่จักระที่6ทำให้จักระที่6เนี่ยเปิดได้ยากมากการที่จะเปิดจักระที่6ก็คือเราจะต้องทำให้ช่องซ้ายแล้วก็ช่องขวาเข้าสู่ความสมดุล Can we go to the Agya Chakra slides? Thank you. Now we'll just do a little bit of theory of Agya Chakra, what it is and how it is. Okay, so Agya Chakra, as you can see, is about forgiveness and thoughtless awareness. So forgiving is the key to opening the Agya Chakra. If we have anything against someone, anything that's staying in our head saying like this person is bad, this person has said me very bad, I want to really one day make sure he's gone to the dust, So those kind of revengeful attitude and anger and all those things really affects Agya Chakra, forgiveness. Because as I mentioned earlier, this left and right channel, the ego and then super ego, it's so important to manage them. And in order to manage them, you have to have no attachment with anything. Like you have to understand that you are the pure spirit. Because here you will see when you have learned about the heart chakra earlier, we have seen like in the heart chakra, you are the pure spirit. Because you are not this body, not this mind, not this thought, not this ego, not this position that you have here, not this body, not this face. It's just that you are inside the pure spirit. So what happens is once you know we are the pure spirit, we know other person is also pure spirit. Everybody is pure spirit. So whatever wrong they have done is not by the spirit, because spirit is pure. Spirit doesn't mean any harm. It is harmless. It's like it doesn't do anything. It's the body, it's the mind, it's the brain that person has, does all these things. So once we understand they also spirit, we also spirit. I mean, it's just that the body is making them do that. If we understand that, then all this hatred, all this anger, everything goes away. So once we realize that we are the spirit,
then our Kundalini, this area becomes more open, you know. I can already feel so much vibration when I say that only itself. You know? When we know we are the pure spirit, then suddenly Kundalini starts rising very fast. And then here, when we know we are the pure spirit, it's like it already opens. There is no ego because you are the spirit. You have not done anything wrong. You don't do anything because it's the divine who is doing, because you are the spirit and divine is the Paramatma, the biggest spirit that we go and join to, right? So it's all about, everything is the spirit and there is no ego, there is no anger, I don't do anything, I surrender, you know. So all these things starts developing, and then once this develops, there is no ego, no superego. Slowly it loosens out. And when it loosens out, then we become thoughtless, you see. Forgiveness, thoughtless. So once you forgive and understand that we are the spirit, then we start becoming thoughtless, because there is nothing to think about. There is nothing to think, because the past is all not there, future is not coming yet, and then we are in the present, and everything is, it just happens. It's done by the divine, not us. So it's like already Agya is clear when we have that state. So that state when we achieve, then we just cross this Agya and then get connected to the divine. So forgiveness and thoughtless awareness is the principle of Agya Chakra. ค่ะเมื่อกี้ที่บอกว่าอักยจักระเนี่ยเป็นจักระที่ปิดแน่นนะคะด้วยอีโก้ซูเปอร์อีโก้ของเรานะคะแล้วจักระนี้จะเปิดได้ก็ต่อเมื่อเรามีการให้อภัย เราปราศจากความอาฆาตพยาบาทนะคะปราศจากความโกรธและที่สำคัญคือปราศจากความคิดพอมาพูดถึงปราศจากความคิดคำถามก็จะต้องขึ้นมาเลยแหละมาเลยนะคะว่าแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงนะคะคือถ้านี่คือเงื่อนไขที่จะต้องเปิดจักระที่6จะเป็นไปได้อย่างไรจะเป็นไปได้นะคะก็ต่อเมื่อเราเข้าใจหลักการของจักระที่4หลักการของจักระที่4ที่เราสัมผัสได้ก็คือมนุษย์ทุกคนตัวตนที่แท้จริงของเราคือจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์จิตวิญญาณที่บริสุทธิ์คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะสิ่งที่ทำอะไรที่แย่ๆความผิดต่างๆนิสัยไม่ดีต่างๆคือสมองของเราไม่ใช่ตัวเราคือจิตวิญญาณและเมื่อเราระลึกรู้ถึงสิ่งนี้ได้รวมทั้งรู้ด้วยว่ามนุษย์คนอื่นๆทุกๆคนก็คือจิตวิญญาณนะคะถ้าเราระลึกอย่างนี้ได้เราก็จะมีการให้อภัยได้นะคะเราจะเข้าใจทุกเรื่องทุกอย่างในขณะเดียวกันถ้าเรารู้ว่าแท้จริงแล้วเราคือจิตวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นผู้จัดการเป็นผู้ organize สิ่งต่างๆให้กับเรานะคะเราจะไม่ค่อยมีความคิดนะคะเราจะไม่รู้สึกว่าเราจะต้องคิดนู่นคิดนี่วางแผนนู่นวางแผนนี่นะคะความคิดมันจะหายไปถ้าเรารู้จริงๆว่าเราคือจิตวิญญาณซึ่งอันนี้อาจจะเป็นสภาวะที่เราจะต้องได้นะคะหลังจากการที่เรานั่งสมาธิไปเรื่อยๆแล้วเราเข้าสู่สภาวะนั้นจริงๆสัมผัสได้จริงๆว่าเราคือจิตวิญญาณ Next one. We'll go fast on this because this is just theory, just to understand for our brain. But you know, Sahaja Yoga doesn't work at brain level. It's at the meditation. Ultimately, meditation is the only thing that we need to do. But this is just for understanding. The Agya Chakra, the color is white. The element is light, the radiance, you know. And the sun is the planet. Sunday, Agya Chakra is celebrated on Sunday. The stones, diamond. Some people are interested in these, but these are just theories, so not so important. It's just for our understanding only, okay? And then it has two petals, right? Left and right. It governs the pineal body, which stores all the conditioning, superego, and then the ego, which creates the ego, yeah? Pituitary body. So it's all about ego and superego, and as I said, there are two petals on this. So we just have to understand like these two petals, how it works, and because of the one is like the ego side, one is the superego. So once these petals starts balancing out, then it becomes loose, and then we have this Susumna opening properly for the Kundalini to pass. So that's the only theory. Yeah? ที่เห็นในสไลด์นี้นะคะก็จะแบบเป็นข้อมูลนะคะเกี่ยวกับเรื่องอักยจักระว่าเป็นจักระที่มี2กลีบนะคะแล้ว2กลีบเนี่ยก็จะตรงกับ
ต่อมไพนีลกับต่อมพิทูอารีนะคะนอกจากนี้แต่ละจักระก็จะมีสีของเขานะคะจักระอักยะเนี่ยก็จะเป็นสีขาวเพราะเป็นธาตุแสงจะตรงกับวันอาทิตย์นะคะเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่แบบคนส่วนใหญ่จะสนใจนะคะแต่จริงๆจุดสำคัญน่าจะอยู่ที่คุณสมบัติของจักระ There's a little bit here hum and sham. You can see om, hum, sham. It's a bija mantra. It comes later on. You will once we start meditating more, we can also say hum, sham, and then try to clear out the agya. Yeah? But that will be like once you're already connected and then you understand more about how the kundalini works already, then only we can use that. But just for an understanding, om, hum, sham is the bija mantra. ค่ะแล้วก็ถ้าในอนาคตนะคะเราเข้าสู่สภาวะที่เชื่อมต่อกับพลังศักดิ์สิทธิ์อย่างค่อนข้างชัดเจนแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถใช้มันตรานะคะในการที่จะเคลียร์จักระอักยะด้วยมันตราสำคัญที่เราใช้เคลียร์อักยะจักระนะคะโอมนะคะตรงกลางแล้วก็ซ้ายนะคะฮัมแล้วก็ชัมซึ่งเดี๋ยวต่อไปเราจะได้เรียนค่ะ Next one. So qualities of Agya Chakra, as I already mentioned, thoughtless awareness, forgiveness, compassion. Resurrection is like because you will be reborn, once you are connected, you become the spirit. So you were body, you were this person with name and fame and all that you have. But once you cross Agya, then you become a pure spirit, pure personality. So it's like a rebirth, resurrection of yourself, So and then humility, you become more humble. You understand like everything is divine, everything is purity. All of us are spirit. So when we understand this, we become humble. We have this humility when we talk to others also. We don't shout, we don't become angry because we understand like all of us are the same spirit. So these are the qualities that Agya Chakra gives. คุณแม่สิมาตจีจะบอกว่าอักยะจักระเนี่ยเป็นประตูนะคะเป็นประตูสู่อาณาจักรของสวรรค์นะคะที่เป็นอย่างนั้นได้ก็เพราะว่าถ้าเราพ้นจักระนี้ไปได้นะคะเราจะทิ้งความคิดของเราแล้วนะคะแล้วเมื่อเราทิ้งความคิดต่างๆของเราเราจะอยู่สภาวะที่เรากลายเป็นจิตวิญญาณจริงๆนะคะแล้วคุณสมบัติของการให้อภัยความเมตตากรุณานะคะการอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยมันจะเข้ามาหาเราจากการที่จักระอักยะของเราเปิดดังนั้นนะคะคำสำคัญอันนึงนะคะของที่เกี่ยวข้องกับอักยะจักระก็คือถ้าเราเปิดอักยะจักระได้จะเหมือนกับเราเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ resurrection หรือเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่เกิดจากการเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ใช้อีโก้ซูเปอร์อีโก้ของเรากลายเป็นมนุษย์วิญญาณนะคะที่เราทำสิ่งต่างๆโดยจิตวิญญาณของเราไม่ใช่โดยอัตตาหรือโดยเงื่อนไขอุปทานของเรานะคะสิ่งต่างๆที่เรากระทำไปเราทำไปเพราะโดยพลังของจิตวิญญาณ Next one. Okay, so ego, which is coming from the right side and then goes here. This is our ego, right, on the left. So ego is about rationalizing, reaction. Ego gives you reaction. You want to argue, you hate, you have anger, and you are very futuristic, planning, and thinking too much. These are all the qualities that right side brings you in the Agya. So false conception of oneself, pride, like I am doing everything, I am the person, kind of that kind of feeling. Overpowering others matters, like overpowering the matters, and then concentration, meditation on the Agya itself. All those are the qualities of the negative qualities of the Agya. Roving eyes, when you have bad ego and Agya, your eyes are not stable. You just look at everything, every moment you see, every person you see, so and then you catch from everybody, and then it becomes more worse and worse. So this is how ego tricks and then affects us. ค่ะสิ่งที่ทำให้จักระอักยะติดขัดนะคะที่สำคัญก็คืออัตตาของเราเองนะคะแต่พอพูดว่าอัตตาเนี่ยอาจจะยังไม่กระจ่างนะคะว่าแล้วอะไรบ้างที่มันกลายเป็นอัตตานะคะคือการหาเหตุ
หาผลให้กับอะไรก็ตามที่เราทำผิดไปแล้วเราก็ให้เหตุผลนะคะความเกลียดความโกรธการวางแผนการใช้ความคิดมากจนเกินไปถึงเป็นความคิดที่ไม่ได้ผิดนะคะแต่เราใช้ความคิดมากจนเกินไปก็ทำให้มีอัตตาทำให้จักระนี้ติดขัดนะคะการนั่งสมาธิแบบเพ่งนะที่เรียกว่าตรงเนี้ยจริงๆมันเรียกว่าตาที่3นะคะแล้วถ้าเพ่งตรงเนี้ยยิ่งเพ่งที่ประตูนี้จักระนี้ก็ยิ่งปิดนะคะมันจะต่างจากความเชื่อของคนจำนวนหนึ่งที่บอกว่านั่งสมาธิถ้าดีแล้วต้องเพ่งที่นี่นะแต่จริงๆแล้วถ้าเรามาปฏิบัติแบบสัจจโยคะเราจะเห็นด้วยตนเองยิ่งเพ่งที่จักระนี้ก็ยิ่งติดขัดนะคะการใช้อำนาจความทะเยอทะยานความก้าวร้าวต่างๆนะคะและที่สำคัญคือการใช้สายตาของเรานะคะเพราะจักระเนี่ยควบคุมประสาทตาถ้าเราใช้สายตาของเราไปในทางที่ผิดดูสิ่งที่ไม่ควรดูอ่านหนังสือที่ไม่ควรอ่านนะคะจักระนี้ก็จะติดขัดด้วย Okay, next we go to superego. Okay, so left agya, superego, which comes out of the left channel and then ends on our right side of the head as a superego. So conditionings are those things that without finding out the truth about them, you have just accepted them as they are. So these are the conditioning that you have just, as we grow in our society, there are so many things that people tell and we just accept as it is, you know. So and it becomes a conditioning in our agya, left agya. So that's what Sri Mataji says. So conditionings are those things that without finding out whether it is true or not, we have just accepted it, you know. And then also we're not, that's why we say like, oh, we're not supposed to do this, we're not supposed to say that, we're not supposed to do it, but nobody knows why, you know, but we just accept it as. So those things are the conditioning that comes in. So thinking that you are better than other people because of race, you see, you are like big race, you have long nose, so you are a big person, you know. So that kind of conditioning which comes inside, you know, color, caste, creed, all those, you know. And ritualisms, habits, fear, superstition. Superstition is so much prevalent in our area around here. So that's also a conditioning which is bad actually, which will not allow us to go beyond our agya chakra. Blind faith, you know, just blindly following somebody, not understanding whether he is really true, right or not, he is true or not. And sophistication and fashion, everything, all these things increases our conditioning and then makes our superego bloat more and more. จริงๆอันนี้ก็จะมีแปลอยู่แล้วนะคะแต่จะขอเน้นย้ำนิดนึงว่าสิ่งที่เรียกว่าซูเปอร์อีโก้นะคะบ้านเราก็คืออุปทานก็คือสิ่งที่เราไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันจริงนะคะแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นความจริงเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างเรื่องเชื้อชาติผิวพรรณต้องขาวถึงจะดีต้องดำถึงจะดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือพิธีกรรมต่างๆหรือแม้กระทั่งนิสัยของเราบางเรื่องนะคะซึ่งอาจจะไม่ใช่นิสัยที่ไม่ดีนะคะแต่เราไปยึดมั่นถือมั่นกับมันเคยเห็นไหมคะคนบางคนแบบล้างมือต้องล้างมือประมาณ5นาทีถึงจะรู้สึกว่าสะอาดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นแบบเงื่อนไขแบบหนึ่งเหมือนกันเป็นอุปทานนะคะ Next one, Avnish. So cures of agya. So how we can cure agya? We have already said forgiveness. Forgiving is the main thing. You see, these are the lines taken out of what Sri Mataji has said. Forgive everyone, even if they have harmed you, just forgive them because by remembering that, you are miserable for nothing at all. So as I mentioned earlier, if we don't forgive, nothing happens, but our system will be so blocked, like our kundalini will not rise and then it will not help us. It will not help them, it will not help us. So forgiving is very, very essential. Put your loving attention in that person. So somebody, you feel somebody has hurt you or something, just put love and attention saying like, oh, they don't know, they don't understand that they are the pure spirit. They just think like they are this body, this ego, this mind, so they are doing that to us. But God, please forgive them, you know, I also forgive them. So that kind of attitude we should have so that our agya slowly cures. ค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะเดี๋ยวถ้าเราปฏิบัติสมาธิแบบสัจจโยคะไปเรื่อยๆนะคะคือการอธิษฐานจิตให้อภัย
คุณสมบัติของการให้อภัยเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆแล้วลึกๆก็ทำได้ยากด้วยนะคะดังนั้นเวลาที่เราให้อภัยเนี่ยค่ะเราอาจจะต้องเข้าใจเราให้อภัยนะคะเพราะคนทุกคนเป็นจิตวิญญาณเหมือนเรานะคะสิ่งที่เลวร้ายคืออีโก้ซูเปอร์อีโก้ของเขากับอีกเรื่องหนึ่งก็คือนอกจากเราให้อภัยเองแล้วนะคะเราอาจจะต้องขอให้พระผู้เป็นเจ้าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อภัยกับเขาด้วยนะคะ Next, thoughtless awareness. So one is the forgiving, and then another is thoughtless awareness. Actually, thoughtless awareness comes out of forgiveness also. If we don't forgive, the thoughts keeps coming in our head, so it's like one after another. So once you start forgiving people and understanding that you are the spirit, you are the pure spirit, others are also pure spirit, then these thoughts also start subsiding. So that's what I was saying earlier, the Swadhisthana has a relationship with our brain, because Swadhisthana is the seat of attention, our attention. So what happens is, if our Swadhisthana is not right, we think, because we use a lot of liver, and then we think a lot. Think. When we think, you see, it affects, because you see, Swadhisthana is directly connected to the brain. And if we look at biologically also, if you try to understand biology, there are the fat cells produced in the liver, right? So liver actually helps producing the fat cells, right? All those enzymes and all. So when we have to think, brain uses fat cells to think. It's the fat cell that helps brain to think, right? So that's why fat is so important for the brain to think. So what happens is, more fat is produced, and more you think, more fat will start traveling to your brain, because brain needs fat to think. So more you think, more activities goes inside your head, more the fat cells has to be produced and transported here. When that happens, because Swadhisthana also takes care of many other organs here, liver, spleen, pancreas, all these things, yeah? So all the energy goes to brain, and then there is no energy left for proper functioning of the liver itself, spleen, pancreas and all. Then what happens is, then you start getting problem here. That's why all these diabetes and pressure and all those kind of, this lifestyle kind of disease comes out of too much thinking, too much planning, because most of the energy that is required for all these organs to function is taken by our brain, because we think a lot. So then the problem comes here. So it's like this and that, right? So to avoid this, what happens is, actually we don't have to do much. In Sahaja Yoga, what happens is, once Kundalini awakens, it starts clearing this Swadhisthana. It tries soothing our Swadhisthana. There are techniques to cool down our Swadhisthana physically, also using ice pack on our right side, right liver, and also once this starts cooling down, what happens is, even our brain starts cooling down, because there is so much relationship between these two. So the fat cells that is here don't have to all have to go up there, because you're not thinking too much. So, and all our organs around also get enough energy to keep us in balance. So our diabetes, pressures also gets resolved. So this is at the physical level, right? So thoughtlessness is one cure to agya. So and how it happens is, actually when you start balancing and meditating regularly, Kundalini works, and then you start getting that balance automatically. Yeah? ค่ะอีกวิธีหนึ่งนะคะที่จะทำให้อักยจักระของเราเนี่ยเปิดนะคะแล้วก็อยู่ในสภาวะสมดุลก็คือการพยายามอยู่ในสภาวะจิตว่างสติรู้ที่ปราศจากความคิดนะคะซึ่งพูดง่ายคงจะมีคำถามนะคะทำได้ยังไงนะคะทำให้จิตว่างอย่างแรกเลยที่เราต้องเข้าใจก่อนก็คือจักระที่6ความคิดของเราเนี่ยจะสัมพันธ์กับจักระที่2จริงๆจักระที่2เนี่ยมันเป็นตัวผลิตแฟตเซลล์ผลิตไขมันนะคะส่งไปยังสมองให้เราคิดนะคะยิ่งเราคิดเท่าไหร่นะคะก็จะมีการใช้ไขมันนะคะซึ่งจะผลิตโดยตับของเราเนี่ยส่งไปที่สมองมากขึ้นถ้าใครเคยไปแถวแพร่งนรานะคะจะขายสมองหมูจะเห็นนะจริงๆมันก็คือแฟตทั้งนั้นเลยนะคะแล้วการที่เราใช้ตับของเรามากเกินไปนะคะแล้วก็ทำให้ตับของเราผลิตแฟตมากเกินไปเพราะคิดมากเนี่ยจริงๆก็เป็น
สาเหตุของโรคภัยไข้เจ็บจำนวนมากโดยเฉพาะเบาหวานด้วยทีนี้ทริคก็คือง่ายมากพอพลังกุณฑลินีตื่นขึ้นเนี่ยพลังกุณฑลินีจะค่อยๆขึ้นมาสร้างความสมดุลให้กับจักระสวัสดิสถานเองด้วยสวัสดิสถานซึ่งมันหยุดคิดไม่ได้มันร้อนอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลังกุณฑลินีเวลาขึ้นมาก็จะทำให้สวัสดิสถานเนี่ยมีความสมดุลมากขึ้นเมื่อสวัสดิสถานสมดุลนะคะความคิดของเราก็จะไม่พลุ่งพล่านนะคะความฟุ้งซ่านของเราก็จะลดลงอาการคิดของเรานะคะการใช้อักยาของเราก็จะลดลงด้วย Next one. So clearing technique, there are a few techniques in general you see. We can watch when we started our meditation, we watched Sri Mataji's bindi here because the color and then the position of that chakra also helps, clearing our agya. Look at the green grass on the ground, it also absorbs all the negative. And oh, he got the cool ice pack. Thank you. I need it. So looking at the ground also absorbs all the negative energy from our agya, and then it clears us. And then meditate with light. Candle is you can use candle through candle you can see at the dot of Sri Mataji also, or you can also use just candle to to clear our agya. And then raise Kundalini and empty the mind. Humble down in your heart. Because as I mentioned, humbling is a main cure to our Agya chakra. And raising the Kundalini, if ego is too much, you can raise from right to left. If super ego is too much, left to right. So there is a technique I'll talk about later. ค่ะก็ สำหรับวิธีชำระล้างอักยาจักระนะคะคนใหม่อย่าเพิ่งกังวลอย่าเพิ่งกลัวนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆทำไปพร้อมๆกันนะคะยังไม่ต้องจำไม่ต้องกังวลนะคะแต่สำหรับคนที่มาพอสมควรแล้วเราคงจำได้แล้วนะคะที่สำคัญอย่างแรกคือการมองไปที่จุดแดงที่หน้าผากของคุณแม่ศรีบรรจีเนี่ยจะเป็นวิธีหยุดความคิดเราแบบ effective มากนะคะเรื่องที่สองนะคะที่จะช่วยหยุดความคิดเราหรือว่าชำระล้างอักยาจักระคือมองไปยังพระแม่ธรณีสีเขียวของพระแม่ธรณีคุณแม่ศรีมาตจีเคยบอกว่าอย่ามองอะไรที่มันสูงเกิน3ฟุตจากพระแม่ธรณีเพราะว่าถ้าไม่เกิน3ฟุตเนี่ยก็คือธรรมชาติหญ้าแล้วก็สัตว์เล็กๆนะคะนั่นนะคะจะไม่มีอีโก้นะคะอีกอันหนึ่งถ้ารู้สึกว่าอักยาจักระติดหนักนะคะให้ใช้เทียนเนี่ยค่ะเวลาเรานั่งสมาธิหน้ารูปคุณแม่ศรีมรจีเทียนที่อยู่หน้ารูปคุณแม่ศรีมรจีเอาเทียนมาทำบันดันที่อักยาจักระนะคะหรือการยกพลังกุณฑลินีนะคะจริงๆคุณแม่ศรีมรจีจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องยกเฉพาะการนั่งสมาธินะคะระหว่างวันถ้าเรารู้สึกติดขัดตามจักระต่างๆเราก็ใช้วิธียกพลังกุณฑลินีเพื่อเคลียร์จักระได้นะคะแล้วท้ายที่สุดนะคะอันนี้คือมันทำด้วยจิตของเราแล้วค่ะน้อมจิตลงมาค่ะน้อมลงมาให้เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนเพราะอักยามันเป็นเรื่องของทิฏฐิมานะความจองหองความรู้สึกเราแน่เราเท่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาอักยาลงมาแล้วก็คือต้องน้อมจิตลงมาให้เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนเยอะๆค่ะ Next slide. So clearing technique again, the superego, left agya, raise the hand right side, and then put to the left. So as I mentioned, like if we can just leave the energy and then put it on the left side. This is like if we have problem with the ego, putting the left down, yeah, right. And then superego, yeah, ego is because it's left and right always gets confused. So ego ends here, the left, right. So and superego ends on the right side. So when there is superego, you raise right and push the left in, and then for the ego you raise the left and push the right in. Yeah. อีกวิธีหนึ่งนะคะถ้าจะจำง่ายๆเลยนะคะสมมุติถ้าเรามีปัญหาอีโก้ใช่ไหมคะเราต้องเอาอีโก้ลงนะอีโก้อยู่ข้างไหนคะข้างขวาใช่ไหมคะมันโอเคจากซ้ายนะคะแล้วก็ช่องขวาเพราะฉะนั้นก็คือว่าเราจะเอาข้างไหนลงนะคะเราก็ยกพลังจากอีกข้างหนึ่งมากดข้างนั้นให้ลง
ช่ไหมคะจะเอาอีโก้ลงก็คือเอาจากฝั่งซ้ายกดอีโก้ลงในฝั่งขวานะคะถ้าจะเอาซูเปอร์อีโก้ลงเราก็ต้องมาจากขวาแล้วก็กดนะคะซูเปอร์อีโก้ลง So when you do action in Sahaja Yoga, you have to use right hand because this is the hand of the action. Yeah? So this one receives the vibrations or gives vibration. I mean, this one is for acting, like giving vibration or raising like that. Right. So. ค่ะแล้วก็ในการใช้มือเนี่ยค่ะมือขวาเป็นมือแห่งการกระทำนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเคลียร์ช่องพลังนะคะให้เราใช้มือขวาค่ะ Next one. We should end soon. How many slides? It's too long. So Agya clearing technique. Another clearing technique is like the back Agya. This is also Agya. Here, if you can have the morning sunlight on your back Agya, it also helps. Actually, for us in this region here in Asia, most of us have the issue with the back Agya because we also believe and we also pray in our ancestors, you know. So all those things actually affects our back Agya. So it's really important to clear out back Agya. If you have a thing of praying ancestors in the house or in your family or something like that, it's really important to clear. So back Agya, you can use the candle and then do like from your hand you can do anti-clockwise because it's actually when you sweat it will be clockwise. So and sitting with the sun at the back and improving Swadhisthana as I mentioned using cool on the right side and praying to divine to forgive. So แล้วก็น่าจะท้ายสุดแล้วนะคะการเคลียร์อักยานอกจากอักยาซ้ายขวาแล้วเนี่ยเรามีอักยาด้านหลังด้วยนะคะถ้าด้านหลังเนี่ยใช้ธาตุไฟค่ะคือหันหลังให้พระอาทิตย์ก็ได้นะคะใช้พระอาทิตย์เคลียร์เรานั่งสมาธิก็ได้หรือใช้เทียนนะคะทำบันดันย้อนถ้าด้านหลังนี่เราต้องทำย้อนเข็มนาฬิกานะคะถ้าไม่ชัวร์ให้คนอื่นทำให้นะคะจะดีกว่าเพราะผมแล้วด้วยนะคะไม่เอาง่ายๆค่ะ แล้วก็ท้ายสุดจริงๆคือการแก้อักยาก็ต้องไปแก้ที่จักระสวาธิสถานด้วยถ้าสวาธิสถานเราร้อนอยู่ตลอดเนี่ยยังไงอักยาก็ไม่หยุดนะคะ Okay, so that's it. We'll end here because more we talk, more we spoil our agya. Actually speaking, so that's why I told you this is just theory, just to understand and spoil our agya. The main thing to actually that will help us is just sit, meditate, and try to be thoughtless. You know, just put our attention here and meditate. That's much more important. Because in Sahaja Yoga, once you come and start learning and understanding, you will see you will slowly fall down. Your vibration will start vanishing because you have started using your brain. You know, and the brain is not supposed to be used. It's the whole thing is beyond brain. We cannot understand God with brain. So you have to be just humble, surrendering, and just meditate and meditate. Yeah. Thank you. ก็แม้ว่าวันนี้นะคะเราจะให้ทฤษฎีเยอะแยะนะคะแต่อยากจะบอกว่าสิ่งนี้ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่นะคะสิ่งที่สำคัญมากกว่าเนี่ยคือการนั่งสมาธินะคะแล้วก็การใช้สมองให้น้อยลงสมองไม่ได้สำคัญเลยนะคะที่สำคัญคือเราต้องใช้ใจนะคะใช้จิตวิญญาณของเราแล้วก็ผ่านการนั่งสมาธินะคะเราจะค่อยๆพัฒนาเติบโตไม่ใช่การอ่านตำราอ่านทฤษฎีแล้วก็จำทฤษฎีเหล่านี้อันนี้คือเก็บเอาไว้เป็นอุปกรณ์ใช้งานยามจำเป็นค่ะ Anyway, this has already come here, so I want to talk. Don't press anything more, okay? Avnish. That's it. We don't want to go beyond this. So on the ego, actually, you can see some of the gurus, they came here and then taught us, you see, what Sri Buddha taught us was to overcome the ego, you know, forgive. And he always said forgive, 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 right? So humility and forgiveness was taught by Sri Buddha. Sri Jesus also forgiving, you know. So he came on the Agya only. And Mahavira came to destroy the conditioning, like all these people are saying like, you don't do this, you don't do that, this is not good, this is not right, you know, all these things should go away. And the only thing we should just focus is on Kundalini, purity, humility, and the pure spirit. So that's the only thing that is important, and meditation.
Thank you. We go into silence for a while. Avnish, don't press anything. ค่ะสำหรับสไลด์นี้นะคะก็เพียงแต่จะให้เห็นว่าศาสดาทั้งปวงนะคะท่านลงมาก็เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาอีโก้ซูเปอร์อีโก้จริงๆปัญหาอักยาของมนุษย์นั่นเองนะคะพระพุทธเจ้าอัตตาพระมหาวีระของศาสนาเชนท่านมาสอนเรื่องการขจัดอุปทานนะคะแล้วก็พระคริสต์นะคะมาสอนเรื่องการให้อภัยอย่างไม่มีเงื่อนไขนะคะค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การทำสมาธิกันสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะใช้เวลาที่เหลือนะคะในการแลกเปลี่ยนพลังนะคะสำหรับคนใหม่ถ้าอยากให้คนเก่าให้พลังนะคะช่วยยกมือนิดนึงนะคะโอเคค่ะก่อนจบนะคะยกพลังกันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราแลกเปลี่ยนพลังค่ะแล้วสำหรับท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะเราก็คงจะจบเซสชั่นแค่นี้นะคะขอให้พวกเรายกพลังทำบันดาลพร้อมกันค่ะ